Gdje ste ljudi, dobro epizodi, s vama je Bender the Fizzle i Dakidlos. Da, u ovoj epizodi ćemo igrati Minecraft na serveru Blood Mine. Ovo je novi server, ja sam admin mislim, ali on je vlasnik. Tako da imamo vlasnika i vlasnika. O, brate, kako mi... Čekaj. Spavne... Danas give... ćemo ovo samo reklamirati, a imali smo već i drugi video. Spawn... Evo ovdje ću vam pokazati ovdje. Kao što vidite ljudi, ovo je spawn, znači... Ovo je warp enchant. Ovo sam ja. Ovo vidite. Ovo je moj veliki skin. Ovo je Acin skin. Da, ovo je njegov, ovo moj. Znači, evo, Acin. On je crn, ja sam beo. Evo, od glavnog vlasnika skin, znači on je psi. Evo da idemo, ovdje, prvo idemo rank ovnar, 800 dinara, ovnar 600, head admin 550, admin 500, moderator 350, demon 300, VIP 120 dinara, igrač 50 dinara, plaćujete na žiro račun, mobilni kredit na broj 0612661885 ili svaki rank traje 30 dana. Možete ih preko žiro računa. Idemo sad u shop da vam... Ne, mora baš na žiro. A, mora baš na... Mora baš. Ovo sam ja... Mi imamo prevod, Ovo sam ja pravio kao što Iron vidite. Sword, Golden Apple, nije to Goldstone, Cobblestone, Arrow, i Bat. Znači, mnogo jeftino, idemo na free iteme. Kao što vidite, imate free wood, Iron Sword, Golden Apple, Cobblestone, Kao što vidite ovdje bow, ima chance. craft. Ima i HG, znači napravili smo HG pre, ima Ovdje imamo 2-3 sata. Evo, kao što je rekao Aca, ovdje imamo, znači, evo... Ovdje nemamo, nismo još zgradili ovdje, ali će da biti ovdje nešto, ja mislim. Znači, idemo na warp, ima 7 igrača tek, znači tek je otvoren server. Jelka, idi na božićna jelka, brate, vidiš kako... Da, imamo warp. Kao što vidite, ovo je mnogo dobro, znači mnogo su dobro sredili. Znači, server ubija. Kao što vidite, imamo... Evo tamo spawn. Znači, vidite, ovo je jelka. Sad nas ima 8. I imamo warp. I nečem, dobro, koristim divina. Ovdje možete da... Što možete? Ovdje imamo našu... Što možete? Znači ovdje imamo divina. Znači ovdje se spavnujete i tačno idete pravo tamo da pišete. Imamo warp. Food. I sada gađate. I imamo ovdje. Kao što vidite, sada gađate. Bre, ovo je sada učuo da nije... Moram sam da prekinem klip. I sada tu gađamo, malo se zajebavamo. Znači imamo sve, brate. Imate sve, da ću reći u deskripciji. Je. Ovo je tata. Što se ne pali, brate, ovo? Koje? Aha, i vi ga pali se, dobro? Reči su djela. Joj. Gledam pinkove zvezde, brate. Maverijane. Šta li pravi ovo čovjek? Znači, ljudi, pokazali smo vam server. Znači, server je mnogo ekstra. Mi smo pravili spawn. Dođite,
IP će biti u deskripciji. Da, zabavite se na serveru i uvedite igrače, da kažem, da dobite rank. Znači, extra server. Ne znam kako da objasnim meni. Znači, u sljedećoj epizodi. Ćao! Ćao!